Superman. Spiderman. Yung nakaupo, yung nakaupo. Yan. Ikaw, Toy. Yan. Galing. Oh, Spiderman. Spiderman. Gaya sa ate, ano? Spiderman. Galing. Ayan. Ayan, Batman. Batman. Parang Batman. Superman yan eh. Superman yan. Oh. Ayan. Sige. Oh. Ano kaya, ano kaya? Si Utay naman. Si Utay. Tingnan. Ayan o, gaya. Sige, gaya. Nagaya ko na yun. O, gaya. Pakita. Tingin. O, yung Batman. Gaya. Pakita. Batman. Yan. Superman. Oh, Superman.